Nyob zoo siab tau txais ib tsoom kwv tij nkauj muam thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los koom nrog kuv nyob rau tshooj ntshav lus hnub no. Yog li kuv tau tham mus rau yav nram ntej ntawd, tshooj ntshav lus yuav los tham txog ntau tsav ntau yam rau peb tau mloog ua ke. Tham lus yog li tij tham rau kwv mloog, kwv tham rau tij mloog. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, sib tham sib cob sib qhia, sib yoog yam li yus yog ib tsev neeg. Sib qhia qhov koj tsis paub, sib qhia qhov kuv tsis paub, sib qhia qhov kuv yuam kev, sib qhia yam li koj pom txawv txav thiab kuv pom sib txawv li cas, kom sib coj los rau qhov mus rau qhov zoo. Txawm tias kuv yuav tau tham tshaj thiab yuam kev tsis yog li cas lawm los thov zam txim rau ib tsoom kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus uas los koom nrog kuv nyob rau hauv hnub no thiab mloog rau hauv hnub no. Txawm zoo li cas los thov nej zam lub txim pub rau kuv, thiab tshwj xeeb thov nej txhob nco qab mus nyem click like, share thiab tawm tswv yim rau kuv, txhawb kuv lub dag lub zog nyob rau tshooj ntshav lus hnub no, thiab mus rau yav tom ntej kom muaj qhov twg los nej thiaj tau nrog kuv mloog ua ke thiab tau nrog kuv tawm tswv yim koom tswv yim nyob rau hauv tshooj ntshav lus. Hnub no kuv yuav los tham txog xya tus cwj pwm yam ntxwv uas ua rau peb tib neeg muaj lub hwj chim, muaj lub laj lim tswv yim zoo. Peb ib tsoom phooj ywg sawv daws yeej tau hnov thiab tau pom los yog tau kawm ntau tsav ntau yam, xws li cov lus qhuab lus qhia los ntawm tsoom thawj tswj, tsoom niam tsoom txiv los mus rau tsoom xib fwb, los yog tsoom thawj nom, cov hlob sawv daws uas tau nyiam tham qhia kom peb muaj txoj kev sib hlub, coj tau tus cwj pwm zoo, sib koom siab, sib txhawb. Yuav tsum xav txog feem cua tshuam ntawm tsoom sawv daws yog qhov thawj, nws tsis txhob xav txog yus tus kheej, thiab tsis tag ntawd lawv qhia kom peb muaj txoj kev xav, txoj kev nrhiav, txoj kev kawm, kom muaj lub laj lim tswv yim zoo los rau peb tus kheej, uas muaj tshwm sim nyob rau hauv phau ntawv The Seven Habits of Highly Effective People, los yog phau ntawv uas Powerful Lessons in Personal Change. Tus sau yog Stephen R. Covey. Yog peb muab ntaus nqi ntawm lub npe phau ntawv xwb, nws ua rau peb nkag siab txog hais tias nws qhia tau rau peb kom peb muaj ib tug cwj pwm yam ntxwv, yeeb yam rau yus tus cwj pwm, muaj lub laj lim tswv yim zoo. Tiam sis qhov tseeb tiag tiag ntawm phau ntawv, tus sau nws tau qhia rau hauv phau ntawv tiag tiag tias kom peb xyaum ua ib tug neeg coj tus, kom peb coj tau zoo, los yog tswj kom tau yus txoj kev xav txoj kev ntshaw, tswj kom tau yus tus cwj pwm, kom yus mus rau qhov txoj kev vam meej, mus rau txoj kev zoo siab, zoo rau yus tus kheej hauv yus lub neej lawm yav tom ntej. Yeeb yam xya tus cwj pwm muaj xws li hauv qab no. Qhov thib ib yog be proactive. Hom tib neeg proactive no nws yog hom neeg uas siab ceev los yog cov nqis tes. Nws txawv reactive, vim rau tias reactive no nws yog cov tos txais xwb. Hom neeg proactive no yog hom neeg uas tsis tos kom txhua txhua tsav txhua yam nws tshwm sim tso, es yus mam li muaj mas peem mus daws, los yog tsim kho kom haum yus, los yog tsim kho kom yoog tau rau yus. Uas hom neeg no nws yog hom uas muaj lub siab, los yog ua tawm plaws hauv yus lub siab los, yam mob siab ua lauj, los yog hais tias nws ua tiag tiag, muaj txoj kev xav tshawb, kawm tshawb nrhiav thiab nqis tes, muaj lub siab xav tiv thaiv txhua tsav txhua yam teeb meem uas yuav tshwm sim, yuav tsis tos kom tshwm sim tso mam li nqis tes. Nws txawv cov reactive. Cov reactive mas yog cov yuav tos kom nws tshwm sim los yog tig hais rau yus tso yus mam li ua. Yog muab piv rau cov reactive mas lawv yuav npaj tos cav los yog tawm tsam los yog muaj teeb meem tshwm sim lawm es mam li daws. Yog muab piv yooj yim ntxiv, cov neeg los yog hom neeg proactive, nws yuav muaj ib phau ntawv sau thaum yus tus xib fwb qhia yus nyob rau hauv chav kawm ntawv, vim rau qhov hais tias sau cia txhawm rau qhov yav tom ntej los yog nram qab yus twb tseem yuav tau siv tau coj los kawm coj los nyeem ntxiv. Ho neeg proactive, nws txawm yuav muaj dab tsi tshwm sim rau hauv nws lub neej, los yog muaj lwm tus tsim txom, lwm tus yuav qw ua vij vab rau nws, los yog ua yam ua rau nws tag lub zog, tag txoj kev cia siab, los nws yeej tseem muaj lub zog txhawb nws tus kheej, nrhiav yam uas nws nyiam, yam nws xav kawm, yam nws xav paub, los txhawb nws tus kheej, pib dua tshiab, nqis tes dua tshiab, tsis tos kom lwm tus yuav los nqis tes pab, lwm tus los nrog nws daws. Cov neeg no nws yuav ntsia mus rau lub zeem muag los yog ntaus nqi lub sij hawm ntawd kom zoo zoo, ces nws nqis tes. Vim cov neeg proactive no, nws yuav tsis nroo hais tias yog tim nyiaj txiag, tim tsoom nom tswv, los yog tim leej twg tim lwm tus. Nws yuav tsis tshua quav ntsej lwm tus, nws tsuas yog tswj coj xyaum kom tau nws tus kheej, khoo kom tau nws tus kheej, thiab tsuas quav ntsej txog yam uas nws tswj tau xwb xwb. Thiab tsis tag ntawd, cov proactive no, nws yog hom neeg uas ntseeg thiab paub tau yus tus kheej tias kuv tsis yog neeg zoo 100 feem pua, kuv tsis tau tshaj lij 100 feem pua, yeej tseem yuav tau nrhiav kawm thiab nrhiav paub coj yus tus kheej mus txuas ntxiv, es yuav xyaum hloov yus tus kheej kom phim thiab zoo rau lub caij nyoog. Thiab tsis tag ntawd, hom neeg proactive no muaj peev xwm coj thiab yoog tau lwm tus lub siab lub ntsws, kom coj tau lwm tus los ua tau rau yus tus kheej yam uas yus ntshaw thiab yus nyiam. Thiab hom neeg proactive no, nws ua rau nws tus kheej paub hais tias nws kawm thiab tau paub dab tsi ntau tshaj qub lawm, nws coj tau zoo li cas zoo tshaj qub ntxiv lawm. Cov neeg los yog hom neeg proactive no qhia tau rau peb paub txog hais tias yus yuav tsum tau nyoo los yog lees txais yus tus kheej thiab ntseeg yus lub peev xwm rau yus tus kheej, paub npaj yus tus kheej, tswj los yog kwv yees kom tau yus tus kheej, yoog kom tau yus tus kheej mus rau qhov zoo, hloov yus tus kheej kom yus vam meej, thiab paub tswj saib xyuas yus tej dej num, saib xyuas yus lub sij hawm kom tsim nyog, kom phim, kom yoog tau raws li lub caij nyoog tiag tiag. Txuas ntxiv ntawm no yuav los tham txog qhov ob, begin with the end in mind. Yog muab txhais kom peb nkag siab ces nws yog zoo yam li yus tau nqis tes, es yus xav rau yus lub siab tias nws yog hnub kawg ntawm yus los yog zaum kawg ntawm yus, vim yus tsuas paub tias tau ua hnub no xwb tsis paub tias tag kis los yog txoj hauj lwm no ne yus puas tau ua dua tshiab lawm. Yam yus ua ntawd ne, nws ho muaj nqis rau yus li cas thiab muaj nqis rau lwm tus zoo li cas, es yuav ua li cas kom lwm tus los yog cov tau saib tau mloog tau pom paub thiab nco txog tias yus yog tus nqis tes ua. Muab piv txwv zoo yam li muaj ib tug sau keeb kwm, yus yeej xav kom nws yog tus los sau yus li keeb kwm, kom lwm tus paub txog ntawm yus, muab yus ua chaw kawm, ua ib tug qauv zoo rau cov tom qab. Qhov no nws yog ib qho txoj hauj lwm zoo uas yus xav tau tias yus ua txoj twg los yus yuav tsum ua kom zoo zoo. Ua qhov zoo nws yog qhov zoo siab rau yus tshaj, vim rau qhov hais tias ua tib neeg nyob feem ntau, lwm tus yuav ntsia yus los yog yuav pom yus mus rau ntau ntau seem, ces tsuas xav kom lwm tus thiab coob leej ntau tus ntsia yus thiab pom yus mus rau seem zoo xwb. Muab piv txwv, yus xav kom lwm tus ho pom yus tias yus saib yus lub cuab lub yig, yus tsev neeg tseem ceeb npaum li cas, los yog yus xav yog ib tug neeg uas tshwj xeeb tseem ceeb tshaj rau feem coob, yog li cas yus ua tau dab tsi rau lawv thiab. Cov lus nug no nws ua rau yus tus kheej paub tias yus yog tus neeg zoo li cas, thiab yus yuav tau hloov tsim kho yus tus kheej zoo li cas. Yog yus muab tig xav mus rau yam uas yus tseem tab tom ua, nws ne muaj kwv yees rau yus tus duab nyob hauv yus lub zeem mog, yus lub ntsej muag, nws puas tau zoo, nws puas tau tsim nyog rau yus ua kom txhawm rau lwm tus thiab nws txhawm tau li cas. Ua neeg nyob yus tsis txhob xav txog yus tus kheej ib leeg nkaus xwb. Yus ua rau yus tus kheej lawm yus kuj zoo siab kawg, tiam sis yog tias koj tau ua rau lwm tus muaj txoj kev zoo siab, kaj siab, nws yog ib qho uas zoo siab tshaj thiab. Vim rau qhov hais tias nws kuj yog ib qho kwv yees los yog yeeb yam rau yus yuav tau pom txog ntawm yus lub hom phiaj ntxiv, tias yam yus ua rau yus thiab yus ua rau lwm tus ntawd nws qhib txoj hau kev, yus nkag siab lwm tus ntau npaum li cas, lawv ne los nkag siab yus npaum li cas, nws yog ib qho sij hloov lub tswv yim. Yam li dab tsi peb nyob hauv lub ntiaj teb, peb tsis yog nyob ib leeg, peb nyob coob leej, los yog yus nyob pab ua pawg, nws tsis yog yus ib leeg xwb. Muaj coob leej ntau tus, tus coj li cas los muaj tag, ces yus ua txhawm rau lawv, lawv ua txhawm rau yus, sib coj sib qhia. Nws zoo ib yam li txoj hau kev uas muaj peev xwm qhia tau rau peb paub tau hais tias txoj twg nws yog mus zoo li cas lawm. Nws qhia tau rau peb tias peb mus ne yuam kev los tsis yuam kev, yog lawm los tsis yog, es yuam kev qhov twg, qhov yuam kev nws yog txoj kev kawm rau peb yog mus li cas thiab. Qhov yus tsis tau paub ne, yus yeej yuav tau nrhiav kawm, ces nws kuj yog ib qho uas yuav tshwm sim rau peb, kom peb paub tau yus lub hom phiaj nyob deb nyob ze, nyob rau qhov twg lawm. Qhov ntawd nws yuav ua rau yus kawm, yus txawj, yus paub los yog yus mus cuag tau sai dua qub. Muaj piv txwv yooj yim rau peb tau paub tau mloog ua ke. Muaj ib txhia lub caij lub nyoog lawv tshawb lawv nrhiav lawv tus kheej, lawv kuj siv lub sij hawm lub caij nyoog tag nrho lawv ib sim neej thiab. Yam li ib txhia neeg txawv teb chaws los yog yus tej phooj ywg lawv nyiam nce roob nce hav, lawv nce mus kom siab kawg nkaus mus txog puag saum qaum roob lawm, lawv tsuas xav tau hais lawv lub siab tias lawv mus seb mus txog ne zoo li cas, es puas muaj tseeb tiag raws li ib txhia los tham qhia. Thaum lawv mus txog lawm, lawv kuj xav tau hais tias lub hom phiaj tiag tiag nws kuj tsis yog qhov ntawd thiab. Ho ib txhia mus txog lawm, lawv kuj hais tias txoj kev zoo siab nws kuj tsis tau yog nyob rau qhov siab kawg nkaus li thiab. Ces thaum lawv ho tig rov qab mus rau nram kwj ha los yog mus rau chaw qis, lawv mam li rov qab tig xav tau hais tias qhov tseeb tiag tiag los yog lub hom phiaj tiag tiag nws nyob rau nrad lawm. Nws zoo yam li peb tib neeg nyob peb tsis tau tshawb fawb, peb tsis tau nqis tes, peb kuj tsis paub hais tias txoj kev hlub, txoj kev zoo siab, txoj kev lom zem, txoj kev txaus siab nyob rau qhov twg tiag. Yog thaum peb nqis tes tiag tiag, peb ua tiag tiag, ua zoo kawg nkaus, nws yuav yog ib qho peb txaus siab tias nws yog yus lub peev xwm, nws yog yus li txuj ci, nws yog yus li kev tshaj lij, laj lim tswv yim ntawm yus tus kheej. Qhov no nws yog qhov yus nqis tes, yus zoo siab rau yam yus ua tiag tiag. Txuas ntxiv ntawm no yuav tham txog qhov thib peb, put first things first. Nqe lus no nws muaj feem cuam tshuam txog kev ntaus nqi yus txoj hauj lwm thiab yus lub hom phiaj uas yus xav rau hauv yus lub siab, tias yam yus ua ntawm ne yuav coj yus mus txog rau yus lub hom phiaj tau li cas los yog sai npaum li cas. Ces qhov tshwj xeeb tshaj plaws ces nws yog txoj kev tswj thiab saib xyuas yus lub sij hawm, yus lub caij nyoog, tias nws tseem ceeb npaum li cas rau txoj hauj lwm ntawd, es yus yuav pib los yog yus yuav ua txoj twg ua ntej. Vim rau qhov tias qee lub caij nyoog txoj hauj lwm uas tseem ceeb nws ho yuav tsis maj, ho txoj hauj lwm tsis tshua tseem ceeb nws ho yeej yuav tau maj ua. Qhov uas nyuaj rau peb tshaj plaws nws yog txoj hauj lwm uas tsis tseem ceeb tiam sis kuj tsis maj thiab, nws ho los rau yus yog tus yuav ua thiab. Qhov no nws yog ib qho tsis yooj yim kiag li, vim rau qhov tias tej hnub, vim rau qhov hais tias muaj tej hnub muaj tej txoj hauj lwm uas maj maj uas yog tsis yooj yim ua kiag los kuj tsis yog yuav muab xaiv los ua ua ntej thiab. Vim rau qhov hais tias ua tib neeg nyob nws yeej yuav tau saib ntawm yus tus kheej hais tias yus puas tau npaj tau txhij los yog yus ne puas tau muaj peev xwm los yog yus cov neeg nyob ua ke hauv nws puas tau txhij nrog yus thiab. Ces yeej yuav tau xaiv muab suav ua ib ob peb plaub tsib txoj hauj lwm kom nws phim raws li zeeg zuj zus thiab. Ces thiaj faib tau ua plaub nqi lus uas saib txog cov hauj lwm tseem ceeb thiab tsis tseem ceeb los yog yuav ua txoj twg ua ntej xws li hauv qab no. Nqi ib, txoj hauj lwm ua tseem ceeb uas maj, ces yog ib txoj hauj lwm uas yuav tau maj ua, tiam sis yog ua lawm yuav tsum ua kom zoo zoo. Nqi ob, txoj hauj lwm uas maj tab sis tsis tshua tseem ceeb, ces nws yog ib txoj hauj lwm uas muaj feem cuam tshuam, muaj ntsis cuam tshuam yus los yog khuam yus tsawv, ces txoj hauj lwm no yeej yuav tau muab ua kom tsawg los yog muab faib rau lwm tus los pab. Nqi peb, txoj hauj lwm uas tseem ceeb tab sis ho kuj tsis maj, ces yog ib txoj hauj lwm uas yus yuav tau siv lub caij nyoog los nqis tes ua, ua kom tau zoo. Ho nqi plaub, txoj hauj lwm uas tsis tseem ceeb thiab kuj tsis maj thiab, ces txoj hauj lwm li no yus yuav tau tsum los yog tsis txhob nrhiav los ua, nws tsis tseem ceeb rau yus tiag tiag. Nyob rau hauv plaub nqi lus no, cov hauj lwm uas yus yeej yuav tau muab tshem tawm xws li nqi thib ob thiab nqi plaub, thiab tsis tag ntawd los yeej yuav tsum tau maj mam tshem txoj hauj lwm nqi ib, vim txoj ntawd nws tseem ceeb tab sis ho maj dhau, es yus ho nrhiav txoj hauj lwm nqi peb nws yog ib qho zoo rau yus tshaj. Vim rau qhov tias txoj hauj lwm nqi peb no nws yog ib txoj hauj lwm uas yus muaj peev xwm ua kom tau zoo, ua kom tau tawm los raug raws li tus Tswv los yog raug raws li txoj hauj lwm. Txuas ntxiv ntawm no yuav los tham txog qhov thib plaub, Think Win-Win. Feem ntau lub sij hawm zoo li no peb yuav los tham txog tus yeej thiab tus swb. Tus yeej ces nws yuav muaj qhov tau, tus swb ces yuav muaj qhov puas tsuaj los yog xiam mus. Yog peb muab tham txog ntawm qhov puas tsuaj thiab qhov tau, ces peb yuav pom tau tias nws tsis tau dab tsi kiag. Vim rau qhov neeg feem coob pheej ntsia los yog pom qhov uas thaum muaj tus yeej thiab muaj tus swb nkaus xwb, hais tias leej twg yuav tau ntau tau tsawg los yog tau npaum li cas, es sawv daws tsuas maj yuav ua li cas kom ua tau tus yeej xwb. Tiam sis yog peb muab tham txog qhov tseeb uas ob leeg los tau ua ke ne, es peb feem coob kiag yuav ua li cas kom yus yog tus yeej xwb es tsis kam tau ua ke, es cia tus yeej nws tau ho tus swb yog tus puas tsuaj. Tiam sis peb ho tsis xav txog hais tias thaum ob tog ho muaj tus thib peb los yog tus sab nraud los nqis tes los yuav kiag los coj los yog los nqa qhov zoo zoo ntawm ob leeg mus lawm, qhov no ne nws yog leej twg ua tus swb? Ces thiaj txhais tau hais tias peb tsis txhob los sib tw, tiag tiag mas peb yuav tau yuav los sib koom tes, es thiaj zoo tshaj rau ob tog los yog ob leeg. Vim rau qhov hais tias yog peb tig ntsia mus rau yam uas ob leeg yuav tau nws ho sib txaus los yog sib faib tau, ces peb yuav tau los sib tawm tswv yim, sib cob sib qhia kom koj tau kuv tau. Qhov no nws thiaj yog qhov zoo tshaj uas peb yuav los sib txeeb, es koj tsis tau es kuv tau, tiam sis tej no nws twb txaus rau ob leeg ne, ces yeej yuav tau sib hlub sib pab sib faib. Thiab vim rau qhov hais tias txhua txhua txoj hau kev uas peb yeej muaj peev xwm xaiv, yeej muaj peev xwm sib rub sib pab kom taug tau txoj hau kev ntawd los rau peb sawv daws ua tau, es peb thiaj li yuav mus txog lub hom phiaj los yog peb thiaj muaj yeej ua ke. Thiab peb yuav tau xav txog hais tias ua ntej yuav los sib txeeb kom muaj yeej muaj swb ntawd, yam uas peb ntaus nqi ntawd ne, nws puas tau tsim nyog es peb yuav los ua ib tog puas tsuaj los yog ua ib tug tsis muaj yeej ho yus yog tus yeej, es puas tau tsim nyog li raws qhov peb xav tau ntawd thiab. Yog tias peb los sib koom tes lawm ne, es ntshe nws yuav yog qhov zoo tshaj, ces nws thiaj muaj qhov hais tias peb yuav los sib koom tes ntawd nws tseem ceeb npaum li cas. Peb yuav tau xav txog ntawm ob leeg los yog ob tog tias qhov peb xav tau nws muaj dab tsi. Txoj hau kev uas yuav ua kom tau ntawd ne yog mus li cas? Ho qhov uas peb sib tw los kom muaj yeej muaj swb ntawd nws yog dab tsi? Es qhov yam peb ua lawm ne nws ho yog txoj hauj lwm mus li cas thiab? Ho thaum kawg ne, es qhov phem qhov zoo nws yog dab tsi tiag thiab? Ces peb yuav tau xav txog cov no thiab. Txuas ntxiv ntawm no yuav los tham txog qhov thib tsib, Seek first to understand, then to be understood. Yog muab txhais ua lus Hmoob kom peb sawv daws nkag siab ces txhais tau hais tias yus tau nkag siab lwm tus ua ntej tso, es yus mam li nkag siab yus tus kheej. Yog muab txhais ua lus Hmoob ces yam li peb nkag siab yooj yim tias yus tau nkag siab lwm tus ua ntej uas cia lwm tus yuav los nkag siab yus, thiab tsis tag ntawd los yus tau mloog lwm tus lub laj lim tswv yim, lwm tus txoj kev xav thiab uas nws muaj feem cuam tshuam txog txoj kev sib txuas lus uas tshwj xeeb nws yog tham txog ntawm qhov yus ua tus mloog hais tias nws tseem ceeb npaum li cas rau yus thiab tsim nyog mus rau qhov twg. Vim rau qhov hais tias txoj kev yus yuav nkag siab lwm tus los yog nkag siab lwm tus txoj kev xav nws yuav qhia tau rau yus ntawd, nws los lawm txoj kev txuas lus thiab yus txoj kev mloog. Vim rau qhov hais tias txoj kev pom thiab txoj kev paub ntawm txhua txhua leej txhua tus ntawd nws sib txawv deb. Tej zaum yam yus pom yeej tsis tsim nyog raws li qhov tseeb los yog tej zaum yeej tsis muaj tseeb, los tej zaum qhov ntawd nws tsuas yog qhov yus pom raws li qhov yus nkag siab lawm xwb, es ua rau yus ho pom tau hais tias tsis txaus ntseeg npaum li cas. Vim rau qhov hais tias txhua txhua leej txhua tus nws muaj sib txawv deb heev, ces qhov no nws yuav ua rau peb nkag siab yuam kev. Vim rau qhov hais tias feem coob kiag txhua leej txhua tus yeej maj mam peem kom lwm tus nkag siab yus ntau tshaj, es lawv txhob nkag siab to taub yuam kev rau yus tus kheej. Tab sis qhov tshwj xeeb tshaj uas peb yuav tau ua mas nws yog qhov hais tias yus yuav li cas kom yus nkag siab lwm tus, es tsis tau txhais kom lwm tus yuav los nkag siab yus ua ntej. Nws kuj tsis tau txhais txog qhov hais tias yuav ua li cas kom lwm tus nkag siab txog yus na. Tiam sis tshwj xeeb nws yog qhov yus thaum muaj txoj kev sib txuas lus nrog lwm tus ntawd, yus yuav tau mob siab los yog mloog zoo zoo txog ntawm txoj kev sib txuas lus ntawd uas tham txog dab tsi tiag tiag, es nws thiaj yuav ua rau yus nkag siab lwm tus ua ntej. Kuv muab piv txwv yooj yooj yim xws li tias yus mloog los yog yus cia lwm tus tawm lub tswv yim rau yus, xws li yus cov lag luam uas lawv muaj lub tswv yim, lawv tawm tswv yim rau yus ntawd, nws yog ib qho txoj kev xav tau ntawm lawv tus kheej. Thaum yus nkag siab txog lawv lawm, yus ua lag luam ua dej num tej no nws yuav yooj yim tshaj qub tuaj. Vim rau qhov hais tias lawv yog tus siv, lawv yuav yog tus ntsib teeb meem uas yuav pom qhov puas tsuaj tias qhov no tsis tau txhij, qhov no tsis tau txhua, es lawv tham qhia rau yus, ces yus yuav tau mloog zoo zoo kom yus nkag siab, yus yuav muab qhov ntawd coj los mus daws, los mus kho kom zoo tshaj qub tuaj ntxiv xwb. Ces thiaj ntaus nqi tau rau peb paub tau hais tias txoj kev mloog uas nkag siab txog lwm tus, nws yuav ua rau yus tus kheej zoo thiab tsim kho tau yus tus kheej tuaj ntxiv kom raws li yam li uas yus tseem tsis tau muaj, tsis tau txhua los yog yus tsis tau paub. Ho qhov yus paub thiab qhov yus twb muaj dua lawm, qhov no yus yuav tau tsim kho dua ntxiv xwb, nws yog qhov tseem ceeb rau peb heev. Txuas ntxiv ntawm no yuav los tham txog qhov thib rau, synergize. Muab txhais ua lus Hmoob rau peb kom peb nkag siab txog qhov no, nws yog ib qho sib koom tes, los yog sib koom siab, los yog sib pab. Vim txoj kev sib koom tes sib pab, ua pab ua pawg, koom siab ua hauj lwm ua ke ntawd nws yog ib pab ib pawg uas muaj lub laj lim tswv yim lub dag zog zoo. Vim rau qhov hais tias peb muaj coob leej ntau tus, peb yeej muaj txoj kev kawm txoj kev paub, lub laj lim tswv yim sib txawv. Yog thaum peb muab qhov sib txawv ntawd los sib koom tes ua ke lawm, peb yuav paub tau hais tias qhov twg zoo thiab qhov twg tsim nyog muab tso pov tseg. Nws tsis tau txhais hais tias peb muaj txoj kev sib txawv es peb yuav los sib tsim los yog sib hnyos sib tshem, qhov no nws tsis yog. Thiab lo lus synergize nws los ntawm synergy uas nws txhais tau hais tias peb sib txaus siab los peb sib qhib siab los lees txais txoj kev sib txawv los yog txoj kev xav uas koj thiab kuv wb sib txawv, txoj kev pom, koj pom los koj txoj kev tsim kho los koj txoj kev txawj ntse nws sib txawv li cas es muab los sib koom ua ke, kom peb muaj lub laj lim tswv yim los lub dag lub zog ntawm lub tswv yim khov kho thiab loj hlob tshaj qhov qub tuaj lawm xwb. Txoj kev sib koom siab los sib pab, nws yog ib qho tseem ceeb uas muaj peev xwm pab tau rau peb txhua leej txhua tus nkag siab txog lwm tus, thiab peb paub txog qhov feem cua tshua uas loj tshaj uas los nyob ua ke ntawd. Vim rau qhov hais tias nyob rau hauv peb yuav paub txog qhov sib txawv ntawm peb, tias qhov txawv ntawd nws muaj nqi npaum li cas, thiab txhua leej txhua tus muaj lub peev xwm zoo li cas, es peb yuav los sib koom sib txhawb mus li cas ntxiv. Ces thaum peb sib txaus siab los yog sib huab hwm txog ntawm txhua leej txhua tus lub peev xwm lawm, nws yuav ua rau peb yog ib tug los yog ib pab ib pawg los yog ib feem uas khov kho, es nws yuav ua rau peb ua txoj twg los peb tau txais lub txiaj ntsig, tau txais paj tshab qhov zoo los rau peb txhua leej txhua tus uas koom ua ib pawg ntawd. Txuas ntxiv ntawm no yuav los tham txog qhov thib xya, sharpen the saw. Yog muab txhais ua lus Hmoob ces hov kaws kom ntse, muaj piv txwv yooj yooj yim xws li ib txoj hauj lwm uas lawv muaj rau koj mus ntov ntoo, sib caug tsob. Peb feem coob los yog feem ntau kiag yeej yuav tau pib nqis tes tam sim los yog maj mam ntov ib tug zuj zus, tiam sis thawj thawj hnub nws kuj tsis yooj yim los nws tseem kheem dua. Thawj hnub mas tej zaum yeej tseem yuav txiav tau ntau los yog ntov tau ntau dua, tiam sis yav tom qab ntawd yeej yuav tau tsawg zuj zus lawm xwb. Vim rau qhov hais tias peb cov khoom txiav laj txiav xwm xws li taus, txuas los yog kaw, nws yeej piv tau zoo ib yam li peb tib neeg lub laj lim tswv yim txoj kev txawj ntse, txoj kev paub. Vim rau qhov tias txoj kev txawj ntse, txoj kev paub no, nws kuj tsis tau txhais tias yuav txawj ntse li cas. Muab piv yooj yooj yim hais tias nws yuav tsum yog tus txawj hov thiab txawj txuag lub dag lub zog, txawj txuag yus tej khoom txiav laj txiav xwm los siv ntov ntoo. Tej zaum thaum pib kuj tau qeeb zog los nws kuj yuav ua rau qhov yam yus siv los mus ntov cov ntoo ntawd nws tau zoo nkauj thiab zoo dua. Thaum kawg nws kuj tiav raws li lub hom phiaj. Txoj kev kawm uas peb tsis tso tseg los xyaum yus tus kheej, tsim kho yus tus kheej mus tas li ntawd, nws muaj peev xwm ua rau peb coj tau peb tus kheej mus rau qhov zoo, coj tau peb los mus nrhiav noj nrhiav haus, tsim kho yus lub neej tau mus rau qhov zoo. Thiab tsis tas ntawd nws kuj yog ib kauj ruam tsim kho yus lub neej thiab kom yus paub tau hais tias yus txoj kev kawm txoj kev txawj nws tseem tsis tau txaus li no, yus yuav tsum kawm, yuav tsum paub mus txuas ntxiv, yuav ua rau yus pom txoj hau kev tom ntej mus tas li. Ces thiaj qhia tau ib sob lus qhia rau peb paub tau hais tias tos rawm maj nqis tes ua tam sim, yus tau xyaum qhia yus tus kheej kom npaj txhij kom txhua, tsim kho yus tus kheej kom mus ib kauj ruam, nws yuav ua rau peb ua txoj hauj lwm ntawd mus tau zoo thiab tsim nuj tsim nqi, tsim txoj kev vam meej rau yus tus kheej uas tshaj li dua lwm tus lawm ib kauj ruam thiab. Nyob rau hauv phau ntawv tus sau nws kuj tau qhia txog ntawm txoj kev tsim kho yus tus kheej uas muaj plaub txoj hau kev xws li tias yus lub cev, yus lub siab ntsws, kev coj lus thiab ntsuj plig. Ces nws zoo thooj xws li txoj kev tswj hwm ntawm yus lub dag lub zog rau yus tus kheej. Hauv txoj kev tswj yus lub cev, nws yuav tau saib txog ntawm kam noj kev haus uas muaj nuj nqis thiab tseem ceeb rau yus li cas, thiab yus lub dag lub zog yus yuav tau xyaum coj nws ua li cas kom muaj lub dag lub zog muaj peev xwm rau yus lub cev, li pw kom txaus los yog yus so kom txaus, thiab yus paub so thaum yus ua hauj lwm dej num tej ntawd. Ho kev coj lus, nws yuav tau xav txog ntawm txoj kev tsim thiab txuag yus lo lus los yog txuag yus cov neeg cov phooj ywg sawv daws, xyaum coj lus tus kom zoo, coj lus mos lo lus zoo. Ho feem lub siab ntsws yus yuav tau xav txog txoj kev tswj yus tus kheej, tswj yus lub siab kom tus, tswj yus lub siab kom khov. Txawm hais tias yuav muaj qhov nyuaj qhov zoo li cas los yus lub siab yuav tsum tus khov kho, es tsis txhob qhauj yus lub zog. Thiab feem ntsuj plig nws yog txoj kev ntseeg, txoj kev coj ntawm yus ib puag ncig, vim rau qhov hais tias nws muaj huab cua xyoob ntoo tej tsiaj lwm yam nws nrog peb nyob ua ke nyob hauv lub ntiaj teb no. Yuav tau muaj txoj kev sib txuag sib huaj hwm los yog saib xyuas, tej no yus thiaj li nyob tau. Tsis tas ntawd, nws yuav tham txog nws lub siab lub ntsws hauv yus lub cev tawm los, hais txog txoj kev nyiam, txoj kev zoo nkauj, txoj kev xav ntau tsav ntau yam uas yuav ua rau chaw kawm chaw paub rau yus hais tias nws muaj txoj kev sib txawv li cas tiag tiag. Txoj kev vam meej, txoj kev muaj yeej, nws tsis tau txhais los ntawm tus thawj tswj los tus thawj ib leeg nkaus xwb. Nws yog los ntawm txhua txhua leej txhua tus lub peev xwm thiab lub laj lim tswv yim. Vim rau qhov hais tias nws yog yus cov ua dej num muaj lub laj lim tswv yim zoo thiab muaj txoj kev txawj ntse, ua hauj lwm ua pab ua pawg sib koom siab koom ntsws, ua txoj dej num twg lawm ua tiag tiag. Cov ua dej num ua ke ntawd nws yog muaj lub siab ntsws muaj tus cwj pwm, ua txoj twg ua sau siab hlo los ua sib koom tes kom txoj hauj lwm ntawd nws tiav tiag tiag. Thiab tsis tas ntawd, txhua txhua leej txhua tus lub peev xwm, lub tswv yim nws yog phim thiab zoo xws li lub hom phiaj ntawm yus pab pawg hauj lwm ntawd. Tsis tas ntawd, tus coj ntawm pab pawg ntawd los yeej yuav tsum muaj lub siab qhib siab lug, sib cob sib qhia rau pab pawg kom muaj txoj kev txawj ntse, muaj txoj kev vam meej hloov mus rau yav tom ntej, khi raws li txoj hauj lwm tiag tiag. Muaj txoj kev txhawb kom yus cov neeg nyob hauv pab pawg los yog cov ua dej num ua ke hauv muaj txoj kev txawj ntse, tsim kho nws tus kheej. Qhov no nws yog ib qho zoo rau ntawm tus thawj thiab tsoom ua dej num sawv daws. Thaum kawg no thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom mloog thiab tsoom phooj ywg kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tus uas nej tau muaj nej lub sij hawm los koom nrog kuv nyob rau hauv tshooj tshaj lus hnub no. Tsuas muaj lo lus ua tsaug rau peb sawv daws xwb. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau ntau.